hano hantu niwitegereza neza urabona udukoko duto cyane turi kuribwa n'ibi bimonyo, kandi natwo turinyagambura dukora muvuma tw'imikara tujya kuba nk'utubu cyangwa nk'utuzizi. Urabona ko ibimonyo biba biri kuturya byasaze hose, munsi y'ibibabi niho porosesi zibera. Ushobora kutabasha kubibona ariko porosesi ibera munsi y'ibibabi. Iyo ibimonyo bimaze kuturya neza biba bimeze nk'ibiri koza igiti. Igiti gisigara utuntu tw'utugaragamba dukomeye dutuma aka kantu kageraho kagakomera kakavamo ishami rikomeye. Utwo tuntu tuba dusigaye ku giti dufite ibara ritukura rijya kuba nka move. Murabibona? Utwo tuntu dusigara ku giti nyuma y'uko ibimonyo bimaze kurya utu dukoko tuba dusa gutya. Dufite ibara rijya gutukura, riba rijya kuba nka pinki. Ni ukuvuga ngo ibi bimonyo bisukura iki giti neza neza, bikadukiza twa dukoko. Twa dukoko dushobora no kuba twarya amababi y'uru rurabo tukabyangiza, ariko ibimonyo byo urabona ko bigendaho bitayariye, ntacyo biyakozeho. Bimara kurya udukoko twabizanye bikigendera. Urabona ko ku rurabo biba biturya neza neza mu mapfundiko. Muri buri pfundo ry'ururabo n'ishami iyo porosesi irahabera. Izi ndabyo abantu benshi bakundaga kuzibona n'indabyo zisanzwe zizwi, buri wese arazizi no mu Rwanda. Ushobora kwibaza impamvu ibi bimonyo n'utu dukoko biba kuri uru rurabo ntibigende no kuri iki gishyimbo cy'igishiramujinya. Iki gishyimbo urabona ko biri kumwe, biteye ahantu hamwe, ariko iyo porosesi y'utwo dukoko ntayiba kuri iki gishyimbo. Urabona ko uru rurabo ni rw'iki gishyimbo kirandarandaho, iki gishiramujinya, ariko ho ntago, kimwe n'imiyenzi. Ibi bikoko ntago bibonekaho, dore biraboneka munsi y'amababi ya rwa rurabo gusa, no ku biti bikiri bitoya. Urabona ko n'ibiti bikuze byamaze gukura amashami ya rwa rurabo, bya bimonyo na twa dukoko nta biba bikiriho, ahubwo dore twa tuntu tw'imituku twahindutse amagaragamba, twakomeye, igiti cyakomeye ku buryo kiba kimeze nk'igifite ubwirinzi runaka. Wenda uruhu rw'igiti ruba rwabaye rwakomeye, koruse yarwo yahindutse.
urabona ko uru rurabo muri ibyo bintu turi kuvuga rwose, urabona ko ibi bimonyo bifitemo uruhare runini mu kururinda utu dukoko.